rero ko buca jelivasi uyu ni umushyikirangaji w'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano ahejeje gukura mu mabanga mu musitanteri wa komine nyabihanga icyo yazinze turaza kubigaruka ko muri ano makuru ni itangazo rejeje gusohorwa n'uwo mushyikirangaji w'intwaro wo hagati sindira ko buca batazira ndakugarika mbuzitumye akura mu mabanga uyu mutegitsi turaza kuzigaruka ko ni umwanya w'amakuru agezweho ariko waravugwa cyane ngo cy’u Burundi wifuza wipfuza kurajuba mu mbere bashyikirwa n'amakuru n'ibikaniro mbwene nk'ibi tubashikiriza ufite undi kuri sabuswayi butwashira kuri inkuru ikagushyikira mu ba mbere hari ayandi makuru atandukanye ariko aravugwa mu birabana na politiki n'umutekano turaza kugaruka ku rutonde rurerure rw'abantu bishwe ngo bakaba barishwe ko bakorana n'iperereza turaza kuraba icyo bikiwe kumenamabanga ndetse no kuba badashaka ko haje ahabona ibikorwa n'ibyo n'ibyo perereza Burundi, ibyo nabyo twabiteguye muri ano makuru muraza kubikurikira n'ayandi yose nakubwiye mu buryo bw'imfunyapfunyo uraza kugenda uyakurikira ingingo imwe imwe ukwayo turadzi ko muba muri ko murarondera amakuru n'ibiganiro bigezweko ibivugwa ku mbuga nkorukamumenyi byatangajwe n'abategetsi amakuru yavuzwe cyane n’ibimenyeshamakuru yose turayatunganya nkayagushikiriza mu buryo baguha idonido ku nyungu hano muri ngaho mu burundi usanga akazi muri makuru bari mu bihugu bya banki ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye bya afurika mwese turadzi ko mukunda amakuru n'ibiganiro tuba turi ko turabashikiriza ano makuru kato ku nkuru iriko iravugwa cyane itangazo rejeje gusohorwa n'ubushikirangajwi bw'intwaro wo hagati gereva sindira akaba ariyo yashyize ko umukono mukuru avuga ko yabogoje wa Komine nyabihanga yamuze ijishiki ese byoba byagenze gute kugira uyu mutegetsi abogozwe hari ibyaha yagirizwa n'amakosa akomeye yakoze nk'uko tubisoma mu iryo tangazo ryashyizwe ahabona umushyikirangange gerevasi buca rivuga ko adriye ntunzwe n'imana ni umusitanteri wa komine nyabihanga wo mu ntara ya mwaro yahagaritswe mu mabanga yiwe n'umushyikirangange yajejwe intwaro yo hagati ibyo bikavurwa ko imvu zatumye ahagarikwa nk'uko tubisanga muri iryo tanganzo dore kubera iyi yiwe itabereye uburongonzi kandi ifise ingaruka mbi ku butunzi bw'iyo komine nk'uko biri mu rwandiko rw'umushyikirangaji w'intwaro yo hagati gereva asindira buca. aho rero ni mu gihe weyaheruka gufatanwa itonga ry'isukari ya sosomo irenga itoni mu muhani we mu gihe yabuze ahandi ibyo akaba ari byo yoba yazinze bamwe rero bakavuga ko iyo ngingo ari nziza n'abandi bategetsi bose ibigenzi uko cyane bakora ibidakurikije amategeko bose bo kugwa mu mabanga ngo kuko ibyo ari byo bizingamika igihugu bigatuma igihugu kidashobora gutera imbere byamusitaneri rero wakomeye nyabihanga kuri ubu akaba ahejeje gukugwa mu mabanga nk'uko tubisoma muri iryo tangazo riri mu ryasohowe n'ubushikarangajwi nkoraho hagati ngo kubera inyifato yiwe itabereye iburongonzi kandi ifise ingaruka mbi ubutuzi bw'iyo komine uko biri mu rwandiko rw'umushyikirangajwi rumukura uyu adiliye ntuzwi n'ayo musitanteli wa komine nyabihanga mu yandi makuru nk'uko nari nabikubwiye mu ntango z'ano makuru impembo ku bakoreshwa amabintu n'ubutegetsi bwa senede de eftede ibyara bishyikiriye edgari yahora ajejwe kuniga abantu mu iperereza ry'uburundi bimaze gushikira abandi benshi cyane bemeye gukora ibirango ubutegetsi bwa senede de mu bikorwa byo kwica cankikicisha abarundi bene wabo uko twabibamenyesheje rero reka tubibutse ko bamwe mu baronse bene ubwo bushimwe butangwa n'iyo ntwaro kuba yihebeye muri rusama mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu intwazanga bumwiperereza amajoro jean bosco nsaba imana bataziramare rwose yaguyeye inta yirobi muri kenya atanu umwe amunezwe inyuma y'amezi ane gusa akoreshejwe mu guturira isoko nkuru ya bujumbura yagiye yatanze intaheko yoba yahawe ishano mu gihe yari ko asangira n'abajenerari babiri mu kirabo iwabo w'abantu cumi si adorfe shimbirimana ku mirongo itatu nyakanga mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu umukozi w'iperereza famiri yo yararashwe mu kinama ukwezi kumwe gusa akoreshejwe mu kurasa Petero iri mbonima mukuru wa apuro de hashi iminsi mikeya imbere yo kwicwa uyo famiri akaba yari yarungikiwe ubutumwa yari yarungikiye ubutumwa mutama mbonimp aho yari ku musego i buruseli mu birigi amutabaza ko yamufasha guhunga kubera yabona ko agira yicwe n'iperereza ngo ntazavuge abamutumye kurasa mbonimp aya famiri akaba yari yabonetse yari yabonetse mu kurasa abari mu myiyerekano mu mwaka ibihumbi bibiri na cumi na gatanu no mu iyicwa ry'umusirikare koporari efore muhatunga imana yishyura yazira ko yari ko akingira abari mu myiyerekano ku wa cumi na rimwe myandagaro mu mwaka ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu aberi ayishakiye Yaranyurujwe mu kamenge inyuma y'iminsi icumi yakoreshejwe imyuruzwa ry'ubumenyesha amakuru wa iwacu yohani bigira imana ibyago bya abel byaje amaze kumenyekana ko ariwe yahamagaye jean bigira imana ngo bahurire i bugarama maze acafatwa ni perezida abel nawe yavuye ahamagagwa n'uwo bari bakoranye amabi menshi yitwa olivier n'ibitanga yahoze yahozatwara iperereza imuravya ubu niburamatari mu rutana yamusavye ko bahurira ibujumbura aberi agenda nubwo bwinshi uko yabyicuze niko byagenze ya imyaka igiye kuba itandatu atagakurukiwe imbere yaho aberi yari yakoreshejwe mu gufata abatari bake e, batavuga rumwe na senete yongera rungikwa imahama mu rwanda gusuma urusaku nk'uko amakuru atangazwa abivuga inyuma ya bibiri na cumi na gatandatu haravugwa umukozi w'iperereza yari akomeye cyane yitwa nduwa yezu yiciwe n'iperereza ry'uburundi muri congo kugira ngo naze amene amabanga yarazi nduwa yezu niwe rero yari yarongoye ibikorwa vyo kwigisha ivyya gisirikare imbonerakure mu kibiraaondesi aho yari nk'icegera cya joseph matias nyunzi mabatazira kazungu mu nyuma cancanye muri bibiri na cumi na gatanu bibiri na cumi na gatandatu nduwayezu yakoreshejwe mu inyuruzwa y'abantu benshi cyane mu gihugu cyose imembo yiwe ntiyatevye gushika kwicwa nabi cyane n'abo yakoreye uwo umenya amazina yose ya nduwayezu akagira n'agafoto kiwe wamenya neza uko yishwe nawe akaba yotanga amakuru kuwa mirongo ibiri na kabiri ndamukiza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi witwa lambere bitanga imana yaragandaguwe anizwe n'abakozi biperereza bamufatiye mu hoteli ingozi inyuma y'iminsi ibiri gusa hakoreshejwe rinyuruzwa rya honorable oscari nta sano muri bitanga imana akaba yigize umurundi ari mu buruhuko yavuga ko aba muri canada abesha nta sano ko ashaka kumugurira itongo yari afise ku itanganyika yamuzindukanye igitondo cya karikowa mirongo ibiri ndamukiza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi ngo aje kumwereka rya tongo guhera icyo gihe nta sano ntanasubira kuboneka lambere Bitanga imana yari umukozi w'iperereza ryo ku kirimba kwa perezida nkurunziza yari yararungitswe mu bihugu byinshi mu karere kandi henshi yarihaye ibara mu kwicisha abarundi bahunze akoranye n'abapolisi b'ibyo bihugu yaha amahera lambere yahumiwe nuko yamenyekanye ko ari we yahamagaye nta sano gutyo abahora bamukoresha baramuhinduka damwica nabi cyane nzin'ikiziga baranka kugiha umujyango kuwa wa mirongo bibiri na gatanu rusama mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi imbonerakure eme aroyis manirakiza batazira musaga na naedi uwimana zanyurujwe na burigadiyer jonasi eh, ndabirinde yakora mu iperereza ryo ku kirimba kwa perezida nkuru nziza musaga na naedi bari barakoze amaroregwa mu kwihitisha bahoze mu myiyerekano ku musaga nabo bishwe bagirizwa ko bo barateye grenade izindi mbonerakure zitatu zo ku musaga bari bashikiye bari basharikanye cyane mu by'ubukozi mu by'ubukokayi ku musaga ni mu mafaranga bakura mu rudandaza rw'ibitoro bya n’ubundi bubisha bari basangiye ku wa mirongo ibiri na gatanu zeru umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani jean piyeri kubwimana yaranyurujwe n'intwazangabo nyiperezida joseph matias Niyonzima mabatazira kazungu inyuma y'iminsi itatu gusa akoreshejwe mu inyuruzwa ry'umupolisi yitwa jean beric masi nyabenda uyu mupolisi yazize ibikorwa byo kugurisha amafaranga ku basirikare akaba akabaka inyungu y'umurengera ibyo bita amaso ariko hakaba hari ibihangange mu butegetsi byari bikeneye kumutwara urwo rudandazwa n'amahera atari make jean piyeri yamaze kumenyekana abamutumye bateguye kumufata ngo ntaze avuge ibyabaye ababonye ubwa nyuma jean piyeri yari mu modoka ya kazungu aje kumusaka agenda amutwaye ibikoresho by'akazi yahawe n'iperereza kubva ubwo nta kayambu kiwe nayo kuwa gatanu rusange mu mwaka ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda kure yitwa jean marie ndeho kubwa yo yo mu kagwema ni mu ntara ya bubanza yaranyujwe n'abakozi b'iperereza iyo mbonerakuru yari yahoze ikorera iperereza muri ako gace ariko igeraho yumva irarambiwe no kwama iri ko yiruka ku bantu ndetse no kubarementaniriza inyuma y'amezi atanu ihagaritse ibyo bikorwa imbonerakure jean marie ni uku bwayo yatumwe ko n'izindi mbonerakure zitatu yahoze irongoye mu bikorwa by'iperereza nyine izo mbonerakure zamenyesheje ko atumwe ko guhura n'abakuru yagize aragera aho bumvikanye haza imodoka ya vuwatire toyota tiya ibyo bitabona abo yahozze arongoye abari bo bayimushyiramwo ku nguvu araboroga aburagitabara kuva ubwo nta ntagakuru kajamari ndiho ku kubwayo kuwa mirongo ibiri na karindwi igitugutu umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda Emmanuel ndamwizigiye batazira mesheme yaranyujwe n'abakozi biperereza mu kamenge uyu mesheme yahoze ari umukozi wa elpeya muri bibiri na cumi na gatanu aca yinjira gukorera iperereza abakoresha biwe abakoresha biwe bahavuye bamukeka ko ngo yoba yarasubiriye kuvugana na alexis duige yari yarigeze kumubera umuyobozi muri elpeya ni ko kumunyuruza izuba riva kuva ubwo nta ka m'isheme nayo muri mukakaro mu mwaka ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na rimwe witwa christian ndizeye batazira bareze yarafashwe n'abasirikare bamukuye ku kirabo karivadosi mu gisagara cya bujumbura bareze ni umurwiza atunga ava mu kirundo yakoranye bikomeye n'iperereza mu gutohoza mu gutoteza abarwanije ikiringo cya gatatu cya nkuru nziza bamwe mu bo bafatanyije bamwe mu bo bafatishije ntawe uzi irengero ryabo iyo bareze rero nawe kuva afashwe n'abakozi rya gisirikare gushyika ubu ntawe uzi agakuru kiwe yazize isoko ry'ibyuma ry'ibyuma bya rejidezo yapfuye na koroneli jile ndiho ku ubwayo agendanira perezida ndayishimiye ubu ni uburorero buke bw'abantu bakoreshwa mabi n'ubutegetsi bwa senede de efu dede imembo yabo bukaba kubica nabi mu mwaka uhetse mbonerakore zike zarishwe zagerezwagwa ko zari zihejeje gutera amagrenade nyinshi muri zo zicwa ngo ntizivuge nyinshi muri zo zikicwa ngo ntizivuge abazitumye nabo bakoranye ayo mabi yose amatohoza uzayigeza kugwa benshi bishe abandi nabi niko bishwe nabi cyane atankurikizi n'imwe bamwe mu bamwe ku munota wa nyuma bagerageza gutabaza abo batoteje bagasaba bagasanga atacu bagishoboye kubakiza abandi bamaze kwicwa ngo bamwe ngende ngo batotejwe nibo basigara barabatabarira imiryango mu gihe imiryango yabo isigara irahamwa n'abo bahudze basangira ububisha bibaza ngo ni abagenzi bamwe bati ubwo ntacirwa twakura muri ibyo bintu burya ngo iyo abe umuntu yiyumvira ko yashobora kunyuruzwa iminsi ibiri gusa ahejeje kunyuruza mugenzi we ngo yo kubahuka kunyuruza abandi bati bigenda gute ngo umuntu akorera abantu azi ko baze umuhemba kumwicara bakongera bagasigara barahama umugore n'utwana asize bamwe bati ibyo bintu ni ibintu bitewe ubwoba kandi abarundi bategerezwa kubona ibyo bikaba byashyitswe ahabona byose na ndondeza mu matoho zatandukanye iba yaragiye ikora Ayo rero namwe mu makuru yaragezwe yavugwaga cyane mwifuza kurajuba muhambiri bashiki igwa n'amakuru n'ibiganiro bwene nk'ibitubashikiriza ipfuza kuba mu bambere bashikirwa n'ibiganiro vyacu vyonda kuri subscribe twashira ko inkuru igaci gushikira vyiza kuri mwese ndi vyo